Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongola su o dina la tete, muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowe la sula bon ba wenge di mala langa o kalata Yesaya bepasi mwalalo na betano ndena di malangamo esele biso dilonge mwenge mu makwalɛɛ ná ne muniɛŋgɛ na sangwasu nyamɔi mwanɛi na lɔmbi. Ne muniɛŋgɛ na sangwasu nyamɔi alangondola wo betiledi Bibele londi nde na maniaka pete na Yesu atondi pemba ne muniɛŋgɛ na atondimba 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 ne muniɛŋgɛ na atondimba atondi pe na mba. E muniɛŋgɛ mwamu na na tondobe na Yehova loba muniɛŋgɛ mwasumu a Yehova loba la bundea na owa otondi biso ondolango dese biso ya lango o dina la Yesu Kristo sangwasu. Amen. Yesaya bepasi mwalalo na betano dialanga ye epasi yese. Eyang ne kombwango nya bamende bwa muniɛŋgɛ sanja nyanji emende sombise e keke miso kalinganga emende ya mbonji e bwa miɛŋgɛ e tomba esimo eduba Libanon emende bola bemo bondene bwa Carmel na Saron ba mende jene eduba Yehova bondene bwa loba lasu. Embe mama boledi suwele mabongo ma mateŋɛ kwalane ba sowe milema na embe milema losi bwa bongo loba la nyunun amapɔ ka mukunedi makunako maloba me ongea mɔmɛnɛ amapɔ amasunga binyɔ. Wande miso ma bandima mamɛndɛnɔ wuteya matoi ma bandoki pe matelame nyambu amende sobele kambudi eyemambuke pe e longo mienge ebanja madiba mamende busa o eyan mpɔlɔlɔ pɛ o wuma ngonya. Mukoko mu madisanɛ mumende timba ebudu minyáŋgadu má kɛtikɛti pɛ́ toŋgwa madíɓá. Mbóko mbɔ́ eyidi ítánɔ́ íɓɛ́nɛ́ ka ɓojá mú mɛndɛ́ ndé timba sánjá ɓekokó na ɓesosoŋgo. Wúma ɓetómbédí í mɛndɛ́ ɓɛ́ ótên, ŋgeá ní māɓéla ɓɛɛ́ ná nyá ɓosáŋgi, nyá mbindo tɔ mɔɔ́ a sí mɛndɛ́ toŋgoya ótên, nye ndé ónyólá bú mɔ́mɛ́nɛ́, ɓá ɓá mɛndɛ́ ɗaŋgwɛ̌ ótên, tɔ ɓelemá ndé ɓá sí mɛndɛ́ pimbea. Ŋgela e sí mɛndɛ́ ɓɛ́ ónîn ŋgeá, tɔ nyama ní kwány e sí mɛndɛ́ subwa mɔ́, tɔ pɔ́ e sí mɛndɛ́ jɛ́nɛnɛ ótên. Ɓá suŋgáɓɛ́ ndé ɓá mɛ́ndɛ́ ɗaŋgwɛ̌ ótên. Ɓakɔtɔɓɛ́ ɓá Yehova ɓá mɛndɛ́ wá, ɓá timbá ó Síon na musombisɛ. Muniɛŋgɛ mwá bwindea mú mɛndɛ́ ɓɛ́ ómɔ́ nyábú. Muniɛŋgɛ na mutam ɓá mɛndɛ́ jalia ɓaɓɔ́, ndé ndutu na sunjumeya ɓá mɛndɛ́ nyɔŋgɔ. Amen. Bona tete na bona yeye mun mwenge mwende dikaki la lokomeya onyola tumba la loba. Ase kekisele na diwɛlɛ ó díŋgɛlɛ ɓána ɓá lóɓa ei. Ase ɓɔŋgɔ se pɔ́ nú mín mídío. Oyini ponda ndé lóba dikaki láō lê na kɛŋgɛŋgɛ, dí sí makɔ́ a meŋgá ndé bisɔ́ dúɓɛ na jemea. Mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓole bisɔ́ ná dí weme na ŋgínya áō nyá mɔ́ ndé dí tɛ́mɛ na ŋguda áō ná ɓeɓoló ɓáō ɓé léɛlɛ nyólo ó misisá másū ó dina lá Kristo Yesu. Amen. Na maɓolá ndé wǎ masó ma Yehóva ónyólá yêne yala. Ómún mudio mwá tóɓótóɓó, e sɛ́lɛ́ ná é ɓɛ́ bisɔ́ tambú. Tambú ónyólá mukúsa ónyólá mû na nyué, tambú ónyólá mubówedi, tambú ónyólá nú nyá ɓeboa, tambú ónyólá nú nú maláŋgɛɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ musɔ́lɔ́kí. Í na dibiɛ́ lá ɓatetɛ́ dí léɛ bisɔ́ ná o wa ndé ó mapáŋgɛɛ́ ŋgiŋgi ó myɔŋgɔ má byěmbé ɓé sálídí mindó e. Ɓálɛ́ diyálɔ́ŋgɔ́ lá luŋgɛ́ na lá munyɛŋgɛ ónyólá mbɔ́ ásū tɛ́ ná dí wánde kaŋgɔ́. Ɓálɛ́ diyálɔ́ŋgɔ́ á te ó nyólá ekombo ásū ónín pámbwá póndá na dí wɛlɛ ó seŋga mutamb mwá jukɛ a lɔ́ŋgɔ ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ́ túsɛ́ ɓoláŋgɔ na di weŋgísá ndé wɛlɛ́ ó jɛ́nɛnɛ tete na áō na ɓénɛ́ ɓepólósó ɓɛ́sɛ̄. Yá á wanyá ŋgum, ó namsɛ, ó sɔpisɛ ɓepólo ɓɛ́sɛ̄ na mudi mɔ́ŋgɔ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.